E hoa here mā, e faʻaea noa mai tātou i niʻa iho ia Hiti FM, e faʻaroʻo mai tātou i tā tātou mau parau ʻāpī, nō Tahiti ē, nō te mau motu, nā roto i te reo Tahiti. ʻIa ora na, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai tō iʻoa? Tōʻu nei iʻoa, ʻo Teritomiho Itehia Roʻopinia Teresa, nō Pareani hoʻi au. Fānauhia i ʻOifare. Terā. ʻO ʻoe te peretiteni o te tahi tāʻatiraʻa e vai nei i ʻō nei Pareani? ʻEita, te tāʻatiraʻa tā mātou, tō mātou peretiteni ʻo Temeharo Melina ia. ʻŌna te peretiteni o te tāʻatiraʻa, Team Jeunesse. E hia atu ra matahiti ʻoutou i roto i te faʻanahoraʻa Jean Belly Ma Commune? Teie te piti raʻa o te matahiti, matahiti mātāmua i maʻiri atu ia tātou, ʻaore mātāmua atu ia mātou atoʻa ia Parea, e teie matahiti, e rē hiʻohia atu e tāʻati tōmite hōroʻa, tō reira atoʻa ia mātou. E tiʻaturi ra ʻoe, nehenehe ʻo Parea e haru faʻahou mai te tahi rē maitaʻi? E roto i te faʻanahoraʻa, ʻaita au i ʻite atu ra tā te tahi mau mataʻeinaʻa atoʻa. Nehenehe e tiʻaturi, i au te faʻaʻiteraʻa tā te tahi mau taʻata e parau atoʻa ra, tiʻaturi au. Teie rā, e aha te faʻarahi a teie tāʻatiraʻa tā ʻoe, nehenehe ʻoe e hōroʻa mai tōna iʻoa? Tāna faʻarahi roa, tē vai ra te mau ʻōpuaraʻa faufaʻa atoʻa nō mātou. Teie vāhi i te marae, nā mātou atoʻa tāmā nei. Te vāhi, terā vāhi niʻa, e tē vai ra te tahi mau vāhi o te faʻaʻapu, e roaʻa nei mātou te mau faʻanahoraʻa. Teie mahana, ʻo vau nei i roto ia Team Jeunesse, CAE ra te taime, tē vai ra te tahi tāʻatiraʻa e tāpiri mai ra pīhaʻi ia mātou, terā ia tāʻatiraʻa Heifara. E aha te tahi tumu ʻoutou e manaʻo ai, ʻa hoʻi roa i niʻa iho i te pū ʻāui i te faʻanahoraʻa faʻaneheneheraʻa? Te tahi manaʻo e mātou e haere ai i niʻa, roaraʻa mātou matahiti mātāmua haru ai i ʻō nei, i ʻō nei mātou i raro, haere mātou, haere marū noa paʻi, mai terā paʻi e toʻo manaʻo e tae roa e niʻa, e roa e faʻaʻite e te ʻohipa tā ʻoe e manaʻo ra e rave. Tē manaʻo ra ʻoutou e tāmau ā ʻoutou i roto i te faʻanahoraʻa nō te mau matahiti i mua nei? Te huru tō mātou tiʻa e nāna e faʻanaho atoʻa mai ia mātou. Mai pō tē nā ʻō faʻahou ra ʻōna e rave faʻahou mātou te matahiti i mua, e rohi ʻāmui faʻahou ia mātou. E parau anaʻe e Team Jeunesse, e rave rahi ā te mau feiā ʻāpī i roto i te tāʻatiraʻa? Mea rahi feiā ʻāpī i roto. Mea iti roa te feiā paʻari i roto. Mea rahi roa te feiā ʻāpī, e roto hoʻi ra te faʻanahoraʻa e, i au te tiʻaraʻa atoʻa tē nā faʻaroʻo, tē nā faʻaroʻo, e rau atu te faʻaroʻo roto te tāʻatiraʻa. E aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra ia tātou? Poroʻiraʻa tāʻu hinaʻaro noa ra, mea faufaʻa roa terā parau, ia te huiraʻatira hoʻi ra o Parea, ʻaore rā tō te tahi mau mataʻeinaʻa atoʻa. Te mea e ʻitehia, iāʻu i haʻamata mai i te vāhi, tāmāraʻa mai mātou, mea rahi ʻohipa haʻeʻere. Terā mau mea pehu, faʻaruʻe hano, tē vai ra te faʻaruʻeraʻa, ʻaita rā. ʻAita paʻi tāmā ra. ʻAhani tātou mea tūʻati pauroa, ʻia mā tō tātou fenua Huahine, terā parauhia ra mea nehenehe roa te fenua, tō ʻō mātou, tō iho terā faʻanahoraʻa. ʻĀmui nei tātou, haere te fenua mua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Te veʻa, te veʻa, te mau parau ʻāpī i niʻa ia Hiti FM, Hiti FM, Hiti FM.